Kasim jou poi, kasei jou poi. Sil le chen, neh le chah, sum le pai, aphat chan kangaichat neipe jing. Kakipah e O Pakai, kalung alhai tange. Ngailutna a ding ka Pathen, atonsot geiya kikhel ngailou, alungsetna longlou ka Pathen. Kakipah e O Pakai, kalung alhai tange. Mi adia manlu pen, nitin damna neipeh hi aloupi ngei e. Hutdoh banga ka umlouna ding, kibah kim keiyin neisemin, panna bei a kahin louna ding, chihna thil hetkhen themna neipeh. Kakipah e O Pakai, kalung alhai tange. Mi adia manlu pen, nitin damna neipeh hi aloupi ngei e. Alhasete dia jong kipana, avaichate dia jong houna, adamlou te ho dia jong damna, ijakai a ijakai Pathen. Kakipah e O Pakai, kalung alhai tange. Mi adia manlu pen, nitin damna neipeh hi aloupi ngei e. Phat panna nanei tauhitin, hitobang phat pha eipeuva Pa Pathen masan thangvahna kahin pen. Grand opening of Shilloi Young Kid Junior, date 13 February 2024, Tuesday. Amun J. Shiloijang Village, Churachandpur. Tunia dinga kin thempu a ipanpi dingu dedicating minister Pastor Lalkho, KBC number 25, special guest Pi Nemting, Chief of J. Shiloijang. Chule tuni kimanchahna diu program neocha in phonglhang kate. Compere keima Golhang Khukhu, President, JS Loijang Youth Club. Invocation Program, a prayer, Pu Otkhothong, Mission Treasurer nahin tin, Ribbon Cutting, Pi Nemting, Chief of JS Loijang, Dedicating Minister, Pastor Lalkhou, KBC number 25, Special number, Evan Thangcha Khongsai, speech from Pa Lalboi Haokip, Principal, Siloijang KidZania, special number Miss Boi Haokip, Gospel Artist, speech Pu Hemang, Chairman JS Loijang Village Authority, speech Pu Pauline, Head Deacon, JS Loijang Baptist Church, special number Evan Thangcha Khongsai, speech if any, anom chan phat chomkhat na kihong in tin, special number hi Miss Vahboi Haokip, Gospel Artist, a kona vahchoila khat na ngai kit diu hin tin, vote of thanks Pu Nehmang, insung bepa, closing prayer Pu Houchinthang, VA member. Hiche tunia dinga kimanchahna diu program hung hin tin, amasan Minister pa hin, chule guest haosapi hin, invited artist, chule program a min chong jouse, Village Authority, jet le vei a haosa upa, chule parents, abon a hung jou hih jongle, ahung kalsong ho jouse, chule school oja ho jouse, nabonchauvin, phat pha eipeh jal uvin, nabon uva nahung pan jal uvin, masa in lemna kahin bol e. Program ana pan pai tau hitin. Invocation program, Pu Otkhothong, Mission Treasurer, phat patna taona dingin nakou hite. Amen tamtah le nikho man tamtah eipeu, Chungnungpa Pathen, amasapen in namin loupi theng kahin thangvah uvin ahi. Tunia dinga kakimanchahna lou phat ho hi Pakai, masang achesa kum le lha sot tah in, hiche mun le jang ho hi, kichepna mun le mun chom le, chule mun hanga, mun onga um in ahi jongle, tuna pen a hi Pathen man chom a nahin man ding kadeisah uvin, kangaicha uvin. Hiche chun hiche muna Pakai, kahung kimanchahna jongle hiche school chunga keiho ngaichat ho jouse le, keiho muro ho le, keiho gelkhoh ho jouse, keiho gel sanga hoi jo le hoi a hin sukui lhin ding le hin suloupi dingin Pathen nangma khut a pedoh in, phat kakipat uva pat a, achailam chanin Pakai kalah uva nangma hung pang kit nalai dingin, Pa le Pathen, Lhagao Theng Pathen minin kahung taovin ahi. Amen. Ribbon cutting ana hiding ahin, hichea hin teacher ho khat hung intin, Pi Nemting, Chief of JS Loijang, lungset tah in aphat hin kilah le kipa inte. Mipi jouse lungset tah in ibonchan nading soh kei u hite. Keima JS Loijang Haosapi in, hiche JS Loijang School hi kahondoh ahitai. Pathen in phatthei boh hen. Ribbon cutting achelhah toh kilhonin, Dedicating Minister Pastor Lalkho, KBC number 25, ama phat kahin pe pai. Masapen in Pathen in phat pha damna eipeh uva tuni nikho a jong, khosung ahin, chule houbung sung ahin, ichennau lhang sunga dinga kin thupi tah khat mang thei dinga eikoi jal uvin i Pau Pathen thangvahna kahin pe masapen in, hiche toh kilhon chun chomcha Pathen thu mun khat mun ni kahin simdoh nom in, chuteng le jilkung ho a dingin jong thugol khat le ni in tilkhouna kahin nei nom in, chujou teng le chun Pathen henga taona kahin nei ding ahi e. Masapen in Thuchihbu bung 16 chang 3, hiche hi school hin boldoh te, Pa Lalboi le insung mite a ding ahin, chule school managing board amaho a dinga kahin simdoh ding ahin, ijah jing sao khat chu ahi e. Thuchihbu bung 16 chang 3, nabol natoh chan chu Pakai a pedoh jingin, chutile nathilgon aboncha lolhing ding ahi. Chu khat ahin, Anina in khat, jilkung ho a dingin hin simdoh inge kate. Luke sut Kipana Thupha bung 5 chang 3, chang 4. Chuin ama Simon kong joh a chun alut in, ama chu vaokam a kona tollut jep in asolin. Chuin atouvin konga panga chun mipi chu thu ahil tan ahi. Pathen in athu isimdoh nau phatthei eiboh peh uvin tin, eiho a dinga huhhingpu Jesu Christa hi ahuhhingna natohpa bouseh khu alhangpi a chu min ihet u le isei u ahin, amavang leiset chunga dinga jilkung lah a phapen le athempen chu koi ham iti a le Jesu Christa mama ahin, preaching ahilou le teaching kiti hi achom chom ahin, alhangpi a chu Jesu Christa hi preacher khat a chu min angaito kit mai thei ahin, hijongle ama hi teacher ahi. Preacher ahina bana teacher ahin, chuteng le Savior, huhhingpu jong ahi. Chujongle adang dang jong tampi aumin. Hiche lah a chu teacher ahina, jilkung ahina seithei chu ipi um em iti ahile, Pathen in leiset chunga ahin sol in, ahin sol hi ama mo um thim thei ahipoi. Ahung kisolna thuguh chu houin meimei a asei ahile, ahilou le synagogue meimei a asei ahile, audience lhomcha, ahilou le angaimi lhomcha um ding ahi jeh chun, hitia eihon houin a Pathen thu isei pau khel lam iti diu ham, hiche toh belap ding chun, tua eihon isei u school a kihilna, teaching kiti hi ana manchah ahin, ama in teaching ana manchah jeh chun, abang kom le tua kahin simdoh, avapang lah dung, ahilou le insung lah dung, mi asang aja kikhopna lah dung a hi Pathen thu ana lhangsap ahin, hiche hi preaching chu ahipon, teaching joh ahi, teaching method joh aman ahi, ti pa chu kahin hilchen nom ahin. Ama in teaching method na aman hi ipi ham iti ahile, amun le aphat toh kitoh ti ho jong hi amangcha in, mi ho chu ama hina a accept abol a Pathen thu chu aseipeh ahin, ama Pathen chapa ahina a chu ipi ham mi khat chu ama hina a aseipeh ahipon, ama sanga lhasam jo mihem amu ngai jongle hichepa dinmun dungjuia chu Pathen thu hi thulem ahilou le tekahna thil chom chom ho aman a, Pathen thu hi ana manchah a mi pengthahna ana pe ahin. Chuteng le sepai amu a jongle sepai ahina pa chu manchah a Pathen thu aseipeh ahin. Chuteng le miphah ho amu a jongle miphah condition toh kitoh a Pathen thu asei ahin. Chaga meithai amu a jongle chaga ho meithai ho chun ipi ti hinkho aman em ti method ho hi amanchah a Pathen thu ana seipeh ahi. Ti chu Jesu Christa jilkung ahina khat a ihet diuva kahin seidoh nom ahin. Hijeh chun tuni nikho a chulai mun a mihil a hung pang ding ho jouse hi principal pa puma mi sagi ihiuvin, Pathen in idam uva ahile adang jong angaichat dungjuiyin eipe nauvin tin, eiho jouse khut a kingam hi ipi ham iti ahile, eiho a kona hi chapang tamtah in ahoi apha ahilou ahile chihna themna kiti ho hi ahin mu ding u ahi jeh chun, nikho khat teng le nangho jal a hiche khosung mun a kon ahilou le hiche school a kon a hi Pathen natong ahilou le miching mithem tamtah hung kisepdoh thei ding ahin. Hiche ahung kondoh theina ding u le ahung kisepdoh theina ding uva chu nangho a kona thumop ahoi apha kiti ho hi hung ngaicha ding chujongle amaho in ahin ngaichat ding u ahi jeh chun, eiho jouse jong jilkung pha, Pakai Christa banga chapang ho chu eiho hina a accept bol louva, abang chu insunga sum nei jong um intin, anei mo jong um intin, anu apa kikim talou jong um intin, abang chu anu apa kikim a hung kai jong um intin, eipi jongle amaho jouse chu ama ama hina in sang u hitin, midang toh kikheh diuva jong chu ipi iseipeh uva ahile, amaho in khantouna le machalna le lunglitna a anei diu ham ti pa chu chomcha hijongle kahin seidoh nom ahin, Pathen in athu isimdoh nau le ikitilkhou nau ibonchauva diuvin phatthei eiboh peh uvin tin, tuhin taona kanei ding ahi jeh chun, school a ding ahin, chule teaching staff ho a ding ahin, managing board ho a ding ahin, amaho hi Pakai minin chilang muna hin, amin kahin simdoh ding ahin, chilang muna hung dingdoh uvin tin, Pathen henga keima in taona kahin neipeh ding ahi e. Teaching staff ho hi ahile, Pa Lalboi Haokip, Principal ahin, Mercy, Gracie, Chongneo, Ningboi, Hoinu, Kimbem. Amaho hi teaching staff a ding ahin, chule managing board ho ahile, Pu Otkhothong Chairman, Pa Seiminlun Secretary, Pa Paulin member, Pa Nehmang member, Pa Mangkai member. Pakai mina ibonchauva board ho ahin, jilkung ho ahin, chilang muna hi chomcha hijongle hung ding uvin lang keima in Pathen minin taona khat hin nei inge kati. Mipi ahung khom ho jouse in jong, ibonchauvin, mitching u hitin, ilungthim cheh uva, school machana ding le khantouna dingin, chule oja ho a dingin jong taona ana neipeh cheh u hite. Taona keiman hin mang inge kati. Loupi pen Pakai ka Pathen, hiche tengjilna mun hung um theina ding le hung kitundoh theina dinga lunggel ngaito hinseng, phalna hinpe, sum le pai hinpudoh, insung mite ahin, haosa upa ho ahin, khosunga inpite ahin, loi le gol ho ahin, amaho jouse chunga jong thilpha ahin ngaito nau le ahin podoh nau chunga kipa thu kahin phongin ahi. Pakai ka Pathen, hiche school hi tuni nikho a pat thenso a aum ding toh kilhona chapang tamtah in tahsa lam thudol a chihna thepna ahin kimu theina ding u le lhagao lama jong Pakai ka Pathen, Pu Hingpu aum e ti kicheh tah het theina diu chihna kiholna munpi a hung pang ding ahitah toh kilhonin, nasopa keima in Pakai, hiche themjilna mun hi athenglou muna kitungdoh ahi kha hijongle, nangin neisuhthengpeh uvin lang, hiche muna hung kaikha chapang, numei pasal, koi hijongle, amaho a dinga tahsa lama jong damtheina mun ahi a, lungmonna mun ahi a, chuteng le nute pate in, amaho in anei diuva angaichat u, chihna thepna tamtah kimuna le jilna mun ahi theina dingin, nasopa in amina Pakai, lhanna le thensona kahin nei kit in ahi. Chuteng le, school um jongle, chapang ho khoukhah ding, chapang ho seipeh ding, chule chapang ho hil ding aum lou va ahile, hithei lou ahi jeh chun, tuni nikho hi, Pa Lalboi lamkaina a, mi sagi in, kum sunga chapang ho hi, ahin buipi diu ahi toh kilhonin, Pakai ka Pathen, alungthim u le athao, ahin sen ding u ahi jeh in, jilkunga hung kigong ho jouse jong nangin, tahsa damna napeh a kum sunga hi, dammo veiset jeh a, school abui louna ding le, chapang ho alhahsam louna dingin, adam theina diuvin nakoma kahin taipeh kit in ahi. Kijabolna aum theina dingin jong, nangin aphalou, kitomona thei ho jouse a kona jong, nahin chomkhen dingin nakoma kataopeh kit in ahi. Chuteng le Pakai ka Pathen, school hi board aum lou va ahile, hahsat ni, nopsat ni, ngaichat nikho le, akenga ding theilou ahi jeh chun, atingpi gu a hung pang ding, school managing board ho jouse, chairman pa apat member chan gei, nangin, hiche school a dinga hi, tua ding hihen lang, maban a ding hijongle, angaichatna chana, tha hin sep jou ding le, lunggel hin seng jou dingin jong, board ho jouse a dingin tuni nakoma kahin taopeh kit in ahi. Pakai ka Pathen in, amaho, jilkung ho ahin, board ho ahin, amaho kithona le, amaho lunggel jal a hi, school hi hung ding ding ahi jeh chun, amaho jouse a dinga athahat nau le, amaho jouse a dinga alolhin theina ding uvin, nangma jong, amaho kikah hung pangin lang, nangma jal a amaho in jong, lunggel pha, ngaito pha, ahilouva le natoh pha, school khantouna thei ho hi, alam alam a ahin gelkhom jing theina ding uvin, amaho jouse hi tunia, nasopa keima in, nangma khut a kahin vopsah ahi nahi. Nasopa in tuni nikho a, school thensona le, jilkung ho thensona le, board ho thensona, namina kataopehna ho jouse hi, katahsanna lah a, achungnung pen le asang pen, Huhhingpu Jesu Christa mina neisanpeh dingin, nakoma kahung taovin ahi. Tuhin mipi jouse thalhengin keima in chibai hin bol in kate. Chibai akiboh jing lai uvin, special number event Thangcha Khongsai ana kigong tale phante. Haosa lang ho ahin, lamkai, pute pate, nute pite, loi le gol ho koma ngaidam ti dam kahin thum nom chu, tuni hi second Tuesday ahin, taokhom nikho toh kitoh khat chet ahin, eiho KBC temporary office ahi. Hiche kin a kichai le hin, sot tah chu ka um nom ahin, hijongle, a caption um thei lou ahi jeh chun, worker ho taokhomna a ka ga pan ding ahi. Hichu nei het thim uva, ka pot kha ahi jongle, ajeh nei a pot ahi ti chu, Pakai mina nei het thim u ti jong chu, hetsahna le ngaidam thumna kahin nei ahin, ka seikhel, ka bolkhel um a le kingaidam u hitin. Bolkha seikha aum a le Pathen in school a ding le ibonchauva dingin phatthei eiboh peh tauhen, kakipah e. Banin special number Thangcha Khongsai ana kou hitin. Chule injou a introduce kabol hai, media, press, ahilou a le cameraman, tuni nikho a pan hung la ho jouse chunga jong avelin kipa thu kahin sei. Special number Pu Evangelist Thangcha Khongsai phat ape tau hite. Hatah in ana mu. Themgao pu chun Pakai thupeh apoh. Na natna khu damdoh jou pon nate. Thi ding kikou tan tin aseipeh tai. Kitah tah a hinkho iman hitam. Bonsu tah a Pakai kin ibol hitam. Pakai in bol in ati ibol hinam. Pakai thua nupa anung e. Leng Hezekia banglam ngan atauvin. Kitah tah a nakin kabol ahi. Kabol dia na di bol jing kahi ati. Lhasetah in hiti chun asei. Kitah tah a hinkho iman hitam. Bonsu tah a Pakai kin ibol hinam. Pakai bol in ati ibol hinam. Pakai thua nupa anung e. Leng Hezekia taona akisangin, kum 15 ahinkho apeh be. Itao naosa na aum theina ding, damlai hinkho Pakai natong ute. Kitah tah a hinkho iman hitam. Bonsu tah a Pakai kin ibol hinam. eipeh u Pathen kahin thangvah in, chule tuni nikho a, chiken a pan hung la ho jouse, nabonchauvin kalemna salam kahin pe cheh uve. Pathen in phat pha eipeuvin, ilunga jong kigel phalou kiti le, chapang ho hinkho hi kikisah boipi jing hijongle, chulai Siloijang khosunga hin hitobang tohgon hi kigong inte ti ana kigel poi, ahin Pathen program hin tin, tunin hitobang thensona ho inei thei uvin. Hijeh chun amasapen in Bible chang khat kahin simdoh nomin. Psalm number 32 chang 8. Psalm number 32 chang 8 chun, ken nachena ding lampi kahilchah kaseipeh ding nahin, kavetlhih jinga thu kamop jing ding nahi. Pathen in athu phatthei boh piu hen lang. Kahinkho hi kangaito a le kabol katoh jouse hi, hiche Bible chang toh hin kilhakang lou kahin. Pathen in ilungdon kom, ahiloule ilungkham kom le, ken nachena ding lampi kahilchah kaseipeh ding nahi, kavetlhih jinga thu kamop jing ding nahi, ati ti hi kakinepna le Pathen in eipui dandan a hi kalson a hi kigel kahin, kahinkho a kalhakang lou beh khat hi, ajo in, Evangelist Thangchanla ansahna jong ajaovin, tahtah a hinkho naman hinam, kanu in kalekha sim lai a Bible chang in thotna, Proverb bung 3 chang 3, tahsan namna le nakitahna chu lhahsuh hih in ati hi kahinkho a kachepi ahin. Hijeh chun tuni hin kei bolthei seithei vang ahipoi, Pathen phattheibohna vangin hiche phat hi ihung lhung thei uvin. Hiche phat hung lhun theina dinga lunggel ngaito hin nei a, khankho nunkho hin geltoh a, thil ijakai hin khintoh, khosunga jaumtah haosate ahin, chule Village Authority member ho ahin, kiloikhomna a houbung sunga lamkai deacon board ho le houbung mi, khosung mite ho, nangho jousen nei ngailut uva, nei gelkhoh jiuva, tunia hichan mun hi ihung lhun thei u ahijeh in, nabonchau chunga kakipana kahin phongin, mi khat le ni alungdongin, phaigam in mun lou mun kichohna muna, nangin ipi boltheina nanei ham atin. Ajeh chu, chulai hi kei in mun lou mun ahipoi, houin mun ahin, ahinla kasei bangin, houin muna hitobang bol ding hi, houbung mi khosung min jong ana gelpha pontin, ken jong kagelpha poi, kavetna le Pathen in kachena ding lampi hi, eihin hil a, eihin pui a, eihin thumop dungjui a hi, hiche phat le hiche mun hi hung kilhung ahi tia hi kalah a, Pathen thangvahna joh kanei ahin. Siloijang Kidzania tin school min ahung kibol in. Ipi bola hiche school min hi hitia hi kibol ham ti hi mi khat le ni alungdongin. Ahinla, Siloijang khosunga thil kibol ahijeh in, akibol akitong ho jouse hi amasa in ikho hi mi het in kitahdoh thei le ti kadeisah jeh a chu school min a hi khomin hi kapansah ahin. School motto hin, "Create today, enrich tomorrow," tin. Chapang ho hinkho hi isem u le khonunga inam u jong pha ding, ihoubung jong pha ding, ikho iveng jong pha ding. Khonunga ihinkho u, tua sanga hoijo le phajo a ihin puidoh diu hi chapang ho hi ahin. Chapang ho hi lamdih a ipui uva, thuhil pha a ihil uva, chule achonna ding dol a kilom a chu ikhoukha uva le, khonung le amaho hin nam sunga ahin semphat thei, khosung houbung sunga ahin semphat thei ahijeh in, tunin chapang ho hi jing nikho a dingin sempha u hitin hiute tia hi motto hitia chu hung kikoi ahin, neocha hinglel lhasam tah in kipan jongle, khonung le pilhing tah khat hung so ding hi ikinepnau ahin, chulai muna hi kibol dandan ding ahipoi, Pathen phatsah ahile, chusanga hoijo le phajo a ihung pilhin uva, mi hetthei a school hi loupi tah in sodoh diu jong hi ikinepnau le itaonau ahin, kum 15 private oja in kahung pangin, hiche ho kum ho jouse a kanatoh hi kavetna le, oja pan hi kachimset ahin, ahinla, tunia hi ipi bola thah kipan kit kahi em ti hi chang khat chang ni kaseidoh nomin. Ishita Dutta kiti nu, International Teacher Trainer nu, ama training bolna muna hin kajaovin. Oja mi 100 nai lamin training kabol uvin. Hiche kabolnauva chun lekha khat khat in hoppi uvin. Ipi bola mi nahil ham? Why do you teach? Hiche hi najih diu ahi ti. Ken kajih chu, "I teach because I fail," kati. Kalosap jeh a mi kahil ahi kati. Min tamtah jih in, hiche jouse chu alakhom uvin. Ahin vet uleh, hiche jih hi koi ham ti ahin hol uvin. Kei jih ahi kati le, hiche trainer nu chun, hiche hi akikhom ho sese masanga hi nangin nahil chen ding ahi. Min alolhin jeh, abol thei jeh, asei thei jeh a mi hil a, nangin nalosap jeh a mi nahil hi ipi jeh ham atin. Hiche nia kasei chu kaseidoh nomin. Kakiphatsei ahipon, kaneo laiyin lekha kathemin. Ahinla, lekha kithem henlang, kibol thei le henlang hijongle, lampi hi akijui dih lou a le mihem hi kilolhing lou ahi. 2001 kumin National Science Congress kiti khat competition ana umin. A topic chun Indigenous Scientific Knowledge for Better Tomorrow ti noiya hin competition khat aumin. Churachandpur a hi district level competition a hin school tamtah akisuto in. A school mun jong chu hoilai tam kahepon. Miho chu kavet na le, a oja hon anpui a, guide teacher ho toh, student akilhonpi jat ham khat toh hung a hiche competition a chu jao ahi. Kei hi ka oja hon ilungset u ham, i-engbol u ham kahepon. Kaloi khat sese toh isol uvin hiche va ding chun. School a jong phaten ihil pouvin. Topic ilhenpi u jong chu kavet na le, hichea motor kikoi toh chun kitoh behseh jong ahipon. Ahinla hiche competition a chun isol uvin ahile, district level a din selection kahin mun. State level competition a kache kit uvin. State level a jong chun kakinep tho ahin. Ahinla hiche kum chun ihung ti lele ham, state level result phatechan a phong tapouvin, national level chan gei chena chu um tapon. Tumasanga Namulim, Molnom a MCS Pu Lunminthang chama chu national level ana che kha ahin. Hitabanga district level ho selection chan gei na kimu thei a, competition ho pan akilah thei vang chun, kahinkho hi kavet na le, alolhing ding mi khat hi kalosap mai. Kalampi phaten kakilhen thei pon, eipuihoi ding mi kana nei pon. Subject hiche kilah nang, lekha hitin sim in lang ti, eitilkhou ding hi aumpon. Inu ipa in, in langa na atoh a hiche langa lekha kisim ahin. Inu ipa hetlou a imitmona, inu ipa in itahsanna toh kitoh lou a hinkho imanna tamtah aumin. Hijeh chun, alolhing thei ding khat chu mi losam akihidoh tan. Kajinei nung in service neocha hijongle, kaloinu in na try ding ahi tin kajih in ahile, ka pass in, interview a dia eikou chun, KBC number 17 in Men Olympic abol in, chulai chun IC houbung chu KBC a kihipon ahinla, Chassad a kaum jeh chun Men Olympic a pate lah chun kajaovin. Team khat hi mopohsah uvin, manager a pansah le, ken chu kakipumlihpi le, chulanga ka interview ding part kihet talou. Ka interview phat kalap lal a, service neilou a kaum le. Tuni chan geiya hi, mi natoh nei ho thu kisei le, kanu hin chu amin phah jiji. Interview lap lou a kaum hi nivei ahin kahinkho ahin. Hijeh chun natoh jong kakimu tapon, kavet a le, alolhing thei ding khat kalosap hi, kitilkhouna a kalah a. Chapang tamtah hi, phatea kitilkhou lou a, phatea kipuihoi lou a le, alolhing thei ding chapang ijat ham khat kei tabang ho hi losam thei ahi ti kamu a le, hiche nikho chu, "I teach because I fail," kati. Kalosap jeh a chu, alosam ho hinkho hah dan kahet ahi. Kasei bang chun, lekha hethei jongleng, panna bei kahi. Ahinla, kanung vet kit a le, private oja kapan sunga hi, chapang tamtah toh akikisin in, family background chom chom, chapang ijat ham khat toh akikisin in. kaven ahile, Pathen in hiche lampi a ding joh ahi, eini gon ham tia hi, achaina a kalah a. Hijeh a chu, tunia hi lungthim thah, athah a ken kit a, chapang ho hi phatecha neo a pat a sem hoi ding. Jing nikho a dinga tunia hi phatea sem ding ahi tia, Create today, enrich tomorrow kahin ti ahi. Hichun, chapang hinkho semna hin, nu le pa te ho, ibonchauva pan ilah khom uva, ikho, iveng uva dinga, igamsung, ilhangsung a dinga hi, Pathen na itohna thei pen u ahi tia pan ilah khom diu hi tunia kahin seidoh nom hin tin. Kakipah in, hiche school ahung kibol a hin, ajou in jong kahin seitan, haosa upa ho, haosate, chule deacon board houbung mite hon, eihin gel thei uvin, houbung assembly a thu ahung kisei in, chudungjui chun, bol thei dingin ahung um tan ahile, natonga mi kip ding jong kakiphalam in, min school ho tobang hi business lungthim neiya kibol a agel jeh hin, hichea dinga mi natonga tip ding jong kakiphalam in, ahinla khosung mi hon neikithopina ho hi kaven ahile, jingkah nilhah sen Pathen henga kipa thu kasei. Jingkah houin a kiche le, nu le pa te ho ijat ham khat school a dia tao kahe, kakipah in. Natohna tham a, nu le pa tamtah in neikithopi uvin. Loi le gol tamtah in neikithopi uvin. Tha hung kon thei lou jong, thilpeh in nahung pang uvin. Abang in theitui anchoi in, abang in chini bongnoi anchoi in. Khosung mite bonchauva hi, ipanlahna ho hi kaven ahile, kakipana hi kasei chim thei poi. Kei imacha hilou hi, leingan kila ai tia kimeh le le ai bem khat kiso ding tobang ahi. Houbung mi khosung mi ho hin neimeh le le uva, neihol lum le le uva, hitia hi neisim sim uva, neitun u hi kamu in. Kakipah behseh in nachung uva kipa thu kasei chim thei poi. Khosung mi guh keu ahipoi, sah le lhanga u le nao, sah langa Kehingjang a kon ahin, chule Phaipi la, Phaipi jang langa kon in Nu Helhing, Pu L.S. Mangboi loinu. Hiti hin, jet le vei a, ka u ka nao, ka sopi ka sanggam ho in neikithopi uvin ahile, nangho jouse jal in, hiche tungdoh thei uvin. Mi ding imacha ahipon, kei dinga hiche kalval hi alona ji jong kahet lou ahi. Ahinla, nangho neikithopina ho hi tunin ken, ipi ham khat a lethuh ding hile, kalethuh jou lou ding ahin, kapeh jou lou ding ahin. Hijeh chun, abonchau chunga kakipana kahin phongin, adeh deh in, kabete, U Nema te inko hi, amau in kisa sanga hapan jo ahi. A inko uvin ahung kon jiuvin. Abang nile natoh jang chu keiho sa na machi jiu. Keiho kam lou phat ule, abang le mo he na lohang uva nakile jiu. Hichan geiya chu ngailut u, nilhah lang le, ngah ding kiti le mo dan alai. Hitia hi pan ala u ahin. Hichun, chinsahna pan la ho jouse tuni in kakipana thu kahin phongin, chapang ho ingailut nau, chule kei neikhohsah nau ahin. Chuchung chun ahin, tunia kaseidoh nom chu, mi ajou a kasei bangin kithopina hoilang langa thum ding kagel pha poi. Kagel pha lou beh a tunia eikithopi khat le ni kaseidoh nom chu, tha le chunga pang ho jouse jong, nabonchau chunga kakipana kaphon ahin, abonin amin sin kapha jou poi. Tunia kagel pha lou beh a eikithopi a, amin a kaphah nom mi khat mi ni aumin. Nanu la ba. Kau Ching Hukim, kau hung ding doh tu dia ho. Kakipah in ka u chunga hin. Tuni nikho a hi, idon diu cha hi amai na, in pudoh piu ahin. Kapanna thei pen atia, pan ahin la ahin. Kave le chini bongnoi jong tamtah ahin cho in. Kakipah lheh jengin, chule, Pa Khailen ho. Kave hung ding doh sir. Kakipah in ama hi, tule tua hi SSB a SI ahin. Kei dinga hi, Ka student jong ana hi, khonunga oja jong ka pankhom lhon. Tua hi Pathen phattheibohna jal a aman na atoh ahitan, aman jong sum le pai in, in kithopi in. Ka gel pha lou be ahin. Tunia hi, ken khangthah lekha them ho, manthei ho, koma hi ka sei chu. School hi amun a hi, oja ho um ding ahin, oja hon na atoh ding ahin. Kho le veng a chu managing board um lou le thei poi. Managing board ho hin, khosung veng sunga, ahilou le school dinmun a, ahoilou, aphalou ho chu, i vetsuipi diu hin, ka mitmu a na um jong le, atahsa tah a hin khoh diu chu um ho ahin. Khangthah lekha them ka kineppi tahtah. Theologian ham ahilou le, ipi pi natong tamtah ho hi ka houpi in, nangho hi gal a kona advice in bol ding, advisory board nahi diu ahi tin mi khat le ni hi kana houpi in. Chulai lah chu Sir Khailen jong hi jao ahin, hichu amaho jouse jong Pathen in phattheiboh in tin, tuni in hitia nei kithopina ho hi ka kipah e ti chu kahin seidoh in tin, kahin seisot thim tan, ahinla ka seinom atam in. Khosunga hitabanga school thenso ding akingaito lai hin, khosung haosa upa ho, authority ho le deacon board ho koma cha kiom in ahile, amahon program hi kagel sanga hoijo le phajo in eisempeh uvin. Chuna chung chuna chun, tu jingkah natoh ding ijakai ho chu kangaito le, eima sodoh thei ahipoi, kagel phat lou pen, janhi in Youth Club President pa in, Sir Khupmin in phone in, jingkah toh ding ipi ipi ham Youth Club in panlah dingin kasei lhauve atin. Hichun tu jingkah in, khosunga nu le pa te ho, u le nao, sopi sanggam u le nao, Youth Club mopohna noiyin hitabang in arrangement hi kilom tah in iboldoh uvin. Houbung in property ho man thei din neiphalpeh uvin. Hiche jouse jal in avel in kipa thu kahin phong in. Chule, eihe kha jong hilou. Ahivanga tahsanna jal a, chapang hin koi, chapang school kai dinga hin koi, nu le pa te ho jouse nachung cheh uva kipa thu kahin phong in. Ikitho uva chate hi hoitah a isem diu ahin. Hijeh chun ken jong nahon neitahsanna bang uva pan hoitah kalah a katohkhompi ho toh kakitho a, chapang ho hi aphatna thei pen diuva pan kalah diu ahi ti chu nu le pa te ho anga kakitepna hin tin, nahon jong neikithopi uvin lang, pan hin la uvin lang, phatechan chapang ho semkhom u hitin. Hilai school a akichepi masapen ding chu manners before knowledge. Chihna thepna jil masanga umchan chonchan jong ajil masat angai. Mihem hi miching mithem hon asei in, mihem khat chu umchan achonchan adihlou tengle ama dinga nei le gou ijat nei jongle panna bei ahi. If character is lost, everything lost atiuvin. Hijeh chun mi hi aumchan achonchan, akhohei ding dan, apao ding dan, hiche ho hi hilthem masat ngai kasa in. Hijeh chun hilai a hi manners before knowledge. Hindan, chondan ahin hetthem tengle abana chu thepna chihna ahin jil u hung hi dingin, hichu i Pathen thu toh jong kitoh ding ham ti ahin, hijeh chun hitabanga chu chapang ho ipuihoi diu ahi ti hi kahin seidoh nom hin tin. Chule nu le pa te ho het dinga kaseidoh nom khat chu jing le hin oja ho sese hi orientation program kineipi ding ahin, chapang ho akhokhah ding dan ho hilthei chan hung kihil ding ahin. Thursday ni toh Friday ni hi chapang ho school a hung diu. Lekha hin poh jong angaipon, kakimelhet masat u angaiyin. Ken kachepi chu, kholanga ana kitoh a jong, chapang ho hi amin ahetsoh teitei ding. Tua jong oja hon chapang ho chu amin ahet teitei ding. Mi hi ikimelhet gu kiu ahipon, amin in het be a le chun, kinaina khat hung um ahi. Mi amin ihet lou a le chun, abana chu kihou ji umlou ahi. Hijeh chun, kimelhet gu kiu ahipon, amin jong phatecha het ding ti ahin. Thursday, Friday a hi chapang ho min kahin sim diu, chapang ho hi koi chu koi ham ti kahet theina diuva, chapang ho toh hung kiloikhom nalai ding kahiuvin. Monday lang le, lekha hin poh pan diu, lekha hin boipi pan diu ahin, hijeh chun Thursday nia ho chapang ho hin sol pan diu ahi ti chu nu le pa te ho koma kahin seidoh nom hin tin. Kipa thu kasei nom jong adang tamtah um nalaiyin ahinla, ajo lang le kipa thilpeh hen lang sei ding adang ho hijongle ka bepan jong phat ahin lah ding ahin, school chungchang thu themkhat kahin seidoh, chule kipa thu themkhat kahin seidoh na chunga hin seikhel um le kingaidam u hitin, achaina keiya kahin minphah nom chu Pathen vahchoina lasa ho, themna neiya lasa ho hi, achena jousea min sum le pai apeh a, ahilouleh min akipana jal a thilpeh apeh ahin. Tuni in, ken imacha peh ding kanei poi, ahinla, pe hih jongleng themmo kachan lou ding hita, ngalsum tah a Evangelist Thangcha toh katunu Vahboi hi kakou ahin. Evangelist pu hi khatvei vei le kakihou ji lhonin, ama jong eitaopi kan jong aumin, in jong ama kitaopi kan jong aumin. Hijeh chun tunia hi amani chung bep bep a hi kadei dei kabol thei ahi ti dan a hi kineisah tah a Evangelist Thangcha toh katunu Vahboi hi kahin kou ahin, amani jong kipah tah in ahung lhonin. Hijeh chun mun danga banga thilpeh kapeh jou lou ding jeh in nangni a nana hetthem lhon dingin kahung taove. Phat chomkhat kahin lahna a seikhel um le kingaidam u hitin, keima in school chungchang thu hen lang kipa thu hijongle kahin seidoh nom in chan chu tante, kakipah e. Principal pa konin thuman lutah in ngailhauvin. Special number Miss Vahboi, gospel artist, abana nakou u hitin. Chule ikou jing lai uvin, speech Pu Hemmang, Chairman JC Loijang Village Authority, special number ahung kichai chai le phat nan kilo dingin kahin tempai e. Hiche school hin gongdoh a, hin boldoh a kapi le kapu chunga jong kakipana kahin phongin. Chule kei jong phat mantom tah a teho eipeh hen a, chulai muna avahchoi la sa thei dinga kouna eichan hen jeh in amani chunga avelin kipa thu kahin sei. Pathen vahchoina dingin kapu in ahin deilhen, Pu Alex Mangboi in ana sem, O Pakai, na phattheibohna hi kasim jou poi, kasei jou poi, ti la hin sa inge. Kan themna nei pe, ka kipah e O Pakai, ka lung a lhai ta ngei e, mihem a dia man lou pen, nitin damna nei pe hi a loupi ngei e. Alhase te dia jong kipana, avaicha te dia jong houna, adamlou te ho dia jong damna, ijakai a ijakai Pathen, ka kipah e O Pakai, ka lung a lhai ta ngei e, mihem a dia man lou pen, nitin damna nei pe hi a loupi ngei e. Kipah e, loupina Pathen chang ta hen. Conduct pan hin kou masa kahung din loi tan na. Kipa umin. Tuni hi, yo, Siloijang khomite dinga jong kipa um tah ahi tiu ti. Ajeh chu ipi jeh a kati ham tia le, Pa Lalboi hin Siloijang a school khat hi hin phut hi anang le, tunia chu tabang phat pha hi man thei lou diu hin. Chujal in Pa Lalboi jong ngailut nei tah Siloijang kit jei nia ati hi. Min chom khat jong kisah thei, chule thil dang dang jong asah thei hi. Ahinla, Siloijang ngailutna jeh a chu Siloijang hi apansah ahin, ama chunga kakipana kaphongin, chutah le tunia chulai muna speech pe dinga VA chairman hina jal a phat te ho in pe hi kagel lai le, khosung a lungset jeh le khosung ngailut jeh hi ti kahen. Hiche jal in Pa insung le, Pa Lalboi le a insung mite chunga khomipite chule keima VA mimal hinan kangailut nau, kajah nau salam kahin pen ahi. Kakipah e. Tunin Khoto Lousapi John, kin loupi tah ahin mangin, chutah le Pastor pu hi, Pastor pu jong akinte ho mangin, tu le tu chun um thei jongle, chutah le Village Authority kalamkai chankhompi ho hin, Youth Club te ho hiuvin, chutah le Board of Deacon hin, tuni hung kikhom mipi jouse, oja ho hen lang, Managing Board hen lang, chutah le khovel a tuni hitabang function kajao lou le thei poi tia hung jouse ho chunga jong Village Authority Chairman hina khat in, kakipana kaphongin. Tunin kin tamtah kasei ding jong chu um behseh pon. Ahinla, ikho, iveng sung uva hitabang school khat hung kiphut ahile, mi hetthei khat hung hi diu hitan, hichea hin kei kapan lou ahile, hiche school hi lolhing lou ding ahi ti khat hi, khomipite jousen ina gel diuvin katem nom in. Ajeh chu, kholai sunga hin gari ahung lhai thei, ahilouleh thil dang dang ahung um mai thei. Chulai hi jong ivetsui u, ivettupi lou uva le, school neite lele, oja ho lele in avet nai le, lhahsamna khat hung hithei maithei hin. Hiti jeh chun, madang in ikho hi neocha khat nahin tin, chutah le mi hetkhamna hi jongle, tunia pat a hi, ivangphat uva le, hiche school a hi, khovel a chapang ho tamtah hung kai dingin, family nei ngen chang hin chapang ho hi, nu le pa te hon jong ikho chen dan u ahin vet ding, eiho hi mi vetsui thei a ipanna diuvin, kiham bol cheh u te ti hi, kho lamkai khat hina chu, kho mipite katepna nom hin tin. Point khat lele kasei nom in, school chungchang, chapang chungchang a hin. Tunia hi, gal le tol nei ho hin. Gal le tol laitah hi, a weapon alen pen kiti tante. Hiche hi student ho ahin. Hiche na dinga hin, Meitei ten gal le tol abol uvin, phai sunga in le lou ahin hal uvin, ahin nolho uvin. School kai thei lou khop in chapang ho um in. Hiche na chunga chun, Kukite hi school jong kaisah lou ding, lekha jong simsah lou ding, ti hi, hiche hi war weapon ahoi pen ahi ti hi ahet u ahi. Ahet dungjui uva chu, ichateu school kai ding, ituteu school kai ding ho hi, amaho hin kai dau le, khonunga, tunia student ho hi khonung le khompi hi ding ti pa hin ahet u ahin. Ahet jeh uva chu school ho hi ahithei le suhmanga, suhchimit ma, school hi kaisah lou ding atiu ahin. Hiche na chunga chun, eiho hi Board of Secondary hina chunga hin CBSE school le aram khat hi Centre in phan san ahin phong in. Hiche kisan jong chu agil lou jeh uvin, ikahpeh kit uvin. Hiche ho ivet nai le, lainat pohnat um ahin, hiti jeh chun tunin, hitabanga lainat le pohnat um laitah, Pa Lalboi in hitabanga school khat ahin phut uva, chulai area ho, chapang ho, khonunga khompi ding ho hi akisem lou a le thei tapoi ti khat hi alungsunga Pathen in thu ahin peh a, hitabang ahin bol ho hi, VA hon kakipapi uvin, kalungmonpi uvin. Chutah le, tulai a hi competitive age ahi toh kilhon a, hiche kah la chu, eiho le Meitei te chungchang a hi, kimit thil phalou tahtah aum tah jeh a hi, tunia isei nom pen u chu, oja ho hin tin, principal pa hin tin, managing board hin tin, lainat anei tah a school hi isem uva, ichateu, koi cha kiti pon, nang cha, kei cha, koi cha kiti pon, isem jouse u hi ichau hin, imiu hin, khonung le hiche ho hin, CSO hen lang, ipi hen lang, Bible lang hi hen lang, ahilou le ipi jong le amaho hin, khonung le eimite hi, ichan gei ham khat na chu, amaho panlahna ahi ngai ding ahi chapang ho hi, ikhokhah diu ahi ti hi, oja ho chungchang a neocha khat kasei nom hin tin, ajeh chu, oja ho apan lou a le chapang ho hi, alhun ding banga lhung thei lou hin. Hiti jeh chun, oja hon jong ngailutna nei tia, i salary le le, ahilou le, ipi ham khat jeh a chu hilouvin, tulai hi, eima ipanna thei dol a, nang ipi a napan thei ham, kei ipi a kapan thei ham, tia chu ipan uva, ahile, khonung le, khantouna, machalna hung um te ti hi katahsan jeh a kahin sei hin tin, chutah le, tunin, neocha khat kipan jong le, Pathen pha sai le, Pa Lalboi in jong, tunia Houin muna school kisei jong le, khonung le aman, mun dang gam dang khat ahin hol a, chusanga hoijo le phajo a ahin bol thei ding jong hi kakinepna lentah ahin. Ama hi, keiho Siloi a ngai jong hi manchah phatah. Tu chung chun, chakhat sei leng. Houbung Assembly a chun kei chairman kapangin, ama secretary apangin, application ahin sel le, chuchu ama koma kitou a, Asei jong chu thase nom in kanom e kati le kei chun na. Tabanga chu khomi tin jong pha isahpi u hin, pha isahpi pau hi athina lou teitei ding. Ti sanga khantouna ding, ipi ding hijongle, ipi lampi hijongle, khomipi jouse, VA ho, Youth Club ho lele, Board of Deacon ho lele ngansi uva le lolhing lou ding hin, hiti jeh a chu ibon uva kithopi uva, kei kapan lou a le thei poi, ti khat hi ngailutna nei ta pan ilah diu hi ti hi, chomcha VA chairman hina kasei nom in tin, mi mina kasei khel um kha le nei ngaidam uvin lang, kasei kha, phat chomcha kan manna, chika chu tan tu kakipah e. Vahchoila eisahpiu Miss Vahboi chunga kipa thu seiuvin, speech Village Chairman Pu Hemang chunga jong kipa thu iseiuvin. Speech khat ana ngai paipai u hitin. Pu Paulin, Head Deacon, JC Loijang Baptist Church, ama phat napeu hitin. Aman phat alo chai le special number Evangelist Thangcha in vahchoila khat eina sahpi kit diu ahi. JC Loijang ti jing u hite. Amasapen pen in apha popo bol thei a i um jiuvin Pathen i thangvah masapen uve. Khosunga hin thilpha ti ding ham, thina manna ho chom hin tin, ahinla tuni chan a hi ka vet dungjuiyin apha hi atam lhum joh in, kipana, ipi ham, anom lang tu te, khosunga ding hin tuni chan hin alhung jingin, chun kipa um lheh jingin, tamtah i houlim tauvin, hiche school chungchang thu ahin, thil phatah khat chu, ase jong hi apha lah ding ahi kati nom in, ipi jeh in, gal ahung um in, kidang tah ahin, ningkum in koimacha program jong helou, jouvin principal pa ding in jong asei in, deacon board ho, haosa ho jal a ati hin, ahinla kin kalah dan hin, Pathen program hi kati nom ahi. Gal kho lai tah school hung kiphutdoh kiti chu thil kidang hi chu na. Houbung in neocha chan in bol uvin. Kipa um tah khat chu, ipi ham, Sunday school ho neocha cha ho an jong hi Pathen in amanchah hitam kati nom chu. Achu school neocha cha in bol u le, tunia hi school toh hung kilou gu. Ahinla, kasot sei lou ding ahin, leiset chunga hin kei experience dungjuiyin athupi mong mong aumpoi kati ahi. Tuni program jong hi athupi hilou, ahivang thupi tah igel le thupi chu, school jong hi ahoi ahoi mo chu itiham khat seina lou a, ahivang nu le pa ten tunia igel diu khat chu thupi tah igel uva ahile thupi ding ahi jin. Ihet thei diu bana kasei dan chu. Program jong hi loupi tah igel u le loupi ahi jin. School jong chu thupi tah ahi ta, ilah uva ahile thupi ahi jing e kati nom e tunia hi. Akot jong umlou maithei, umdan chu kati. Ipi chu jongle, ken Siloijang chente hin thu khat kahin sei e. Eiho apha popo tia kahin patna chu hung khangtou ding ahi. Lai flyover hung um tete tia kahin ti chu. I khosung uva hi noilang jong lei hung kido ding chu. Lhanglang peh jong houin tamtah hung cheng ding chu. Chuchu i chen til lai u thusim hi chu. Ahivang chu tahsan ana umlou chu na. Tuna school hung um got kit hi kalungdong chu. Chu Pathen program mong mong bou chu. Mi khat bol jeh. Alam khat le, ha thei thei diu na chu. Atong ding ho chun. Ahivang tunia hi, oja ho ikineppi uva, principal pa ikineppi uva, VA ikineppi uva hi ahile, jingdung thaidung le thim de kati chu. Ahivang Pathen mong mong bol ahi ta hi, ilunggel uva inei uva hi ahile, pai tike cha hi school u lolhing teitei ding ahi, ti chu kasei nom e. Tuna hi ikipau. School kibol doh ta, aphat apha igel u chu. Ahung pha ding pa hi ipi hi ding ham. Gel kit u te. Sopite ho. Ahung pha ding pa hi. Kana sei jin khat vei vei. Gal inei uvin. Siloijang te kisah boi nau bom po ipi po a ikisah boi u chu. School chang chu, school chungchang thu toh kilhon a chu. Paitan gel leu chun, ipi ta, chi Koitelui area hi IPS tam lou chu la. Um lou. IAS jong um lou. Tuna hi ikikhop khom u hen uva nom chu. IAS ham IPS ni ham beh hi tou thei tale. Koitelui area na, lai program igon uva hi. Iti anop dem. Siloijang ten, lekha thempina kanei u kiti mai le. Mang nei khu. Conduct bol thei bep chu. Hello, iti ama kasei na hilou. Tuna education apoimo dan dan chu kati nom thu bou chu. Hia chu. Shortcut in sei tang kati. Hiche school hi Pathen in phatthei boh hen lang. Ilhang sung u, ikho sung uva IPS beh, IAS beh kisep doh teitei hen. Ti chu achaina kasei nom e, kakipah e. Thuman lutah seipeh jiuvin, kipa umin. Special number Evangelist Thangcha. Vahchoi la sa dingin ana kou hitin. Ama kigot jing laiyin, speech, if any, ana kitin, anom chan kiti hin chia hin. Pa Seiboi, Buljol VA member, ama hi speech nei masapen dingin phat chomkhat lo ding na kigong le phante. Kamasanga ding pa in, ima hi athupi pon hijongle thupi tah a igel le, thupi jing ahi, ati gon in kei jong chomcha khat hi thupi tah in nin gel uvin lang. Chomkhat houlimna phat hin mang inge, ajeh chu kabana hi if any, koi hijongle houlim thei ding ti phat aumin, avela kadin toh sangin katin, chomkhat phat kalo nom e. Kakipah in, lamkai pu, sir pa in jong, principal pu in jong, tipna avel vel in in nei in, kei jong kakipah in, aman asei tabang in jong ahi nai, kei chu anop nopna a eiman thei ahi, amavang a teacher langa chun kipan thei pon tin, lekha them lou a kihi jeh in. Sah lampang chu ipi khoh ding ham, betsah bou khoh hi, nasah chu khoh poi, kiphat lam hin, katia le, kati chu kahin sei e. Navangpha uvin. Thil jouse hi, Pathen thu toh imehbeh le kipah pah jeng ahin. Hichun ama jong alosam ho hi tuhin nunggel le kipah teitei ding ahi. Eiho jong ikipah tauve ana losam jeh in. Ajeh chu ana lolhing hen lang hile mi soh a pang ding ahitan. Tua ana losam ho jal a eiho, ichateu in boipi kit diu ahitan na. Hichu igel a ahile ken kadammo laiya kakipah e, dammo na neipe hi Pakai kati tabang ahin. Ama jong alhahsam ho, alosam ho, Pathen in ana thangvah le tunia Pathen in alampi ahin gon a, chulai eiho khomun a hung lut ahi na. Hichu kakipana ahin, sah lama jong, teacher ma ana pangin ken jong sir kati lona hi kajinu ho ngai kha ana hil ahin. Ama hin lhang sunga min jong aitah khat jong ana hi ahi. Ivangphat nau kigeldoh ute ong. Ivangpha uvin Pathen in isempi lhing nom u jong hintin, hatah a ikasot diu ahi ti jong hi kana kivop lhonin ken jong, nasatah a kana pachat khat mi ahin, school chungchang ahin, neocha khat kasei nom aumin. Chapang ho, kachate school kai ding gelkhohna jal a Lamka hi kahin jot ahin, gal jeh a hung kahi pon na, 2022 a chu hung lut kahi tan. Chua hin, kei hin, Pathen hi chapang hon apa kisonpi tabangin kana nei ji het in, hichun, ipi kivaichan kigenthei jong ichate ding gelna a Lamka hung kilut ta school hoi hoi ti kahin ven ahile. School mun khat kavet chu kaisah ding kagon jing lai hin, thinglhang lam khat a camp a speaker in eikou uvin, eihung puipa chun lampi a hitin asei in, Thangcha, Ka chapa nei hilpeh in atin. Ipi ti hita ong kati le. A school min chu phapong katin na. Lai muna chu ka kaisah le. Maicham a ka koulut jou talou. Pathen phaten hou te nati le, Sunday man lou diu anti tai ti chu. School hi na tahbeh a, mi khat, RC Roman Catholic ho khun school a pat a hi Pathen thu alhangsap u hi chu. Cha kilom mo poi kati chu, church compound a hitabang school um hi na. Eiho masapen in hilou piu chu. Kilom mo jong sa hih uvin. Ajeh chu mi aneocha lha Pathen thu hung kihil kiti chu amansah lou ahi tabang a chu. Min school a hi Pathen thu apeh e. Hichu chu kan mudoh in tin ka kinhut hi chu, kati. Kei gelpi dih talou pi chu la, ta. Hita chu, achom khat a ka kaisah e te, sei jong seidoh taponge. Hiti gol chun na, Pathen thu ana khohsah chu principal pa hin. Aman akhova IC chu, KBC alut lut a chu. Camp bol angai e ta, aman sponsor a insung miten abol a kei pui chu. Apoh a na lampi mo jouse apohdoh a, sum jong eipeh kit e. Hita chu Pathen thu ngaisang khat in tunia school uva principal apoh ding kiti chu thanop um tahe nu le pa te ho. Eiho le ikiseimo behseh u, hoilang Pathen thu le ihil man pouvin. Atahbeh kasei chu. Ama jong ingansei thei u chu Pathen thu khohsah khat ahi a chu kasei ahi na. Principal hitabanga Pathen thu khohsah khat eileu chu Pathen thangvah u te kati nei chu. Hichu kaseidoh nom ahi. Sah kiti lang hi kei la sah kahi. La sah jong anom nan. In sah jong chu nom jep kit in tin. Beh sah hi aha aha ahi. Chulai la hin, kei mi lungthim kahin kamo sei ro ro jin. Silui anga hi beh tamtah kanei. Ajo a, i deacon pun asei, nu in angai jong in hung kisa re ti ho la chu. In mun ahung kihom e tile kajinu um thei talou. Ajo ilang kon ham sum neo kha kha kanei hon chu kapeh masat hon khu. Thu hung boi lou ding khu, ningkum a chu sum peh lhing ding a kakihou le, thu aboi kit phat na betsah ding a hi um ta. Bana hi cham khat hi la sah hi nga a betsah na ding a hi kipe lam ti lang hi. Ilang kagel lai tah khat ahin. Silui jang hi na vang o phan kei hi kahung vang phat dam, kahung vang sit dam. Bet hi kasah jou lou le kajolpa Thangchan. Akichai tai em tile in mun ipeh kit lou ding in aum in. Kalung adong in hou jong kahou ngam hih in. Khat a status ho jong kave ngam pon. Bet kanei ji hin. Lou lang in mun kihom chu sum kapeh ding lou hi. Hichu in suhan lang hi kati ram ta hi kei hin phone jong hi kahon jong le. Thangcha kiti ho tabang message ho jong um kha ram ta hi. Kichat ta le kiphat lam ta hi tulai ta hin kho kaman hi. Hitabang chu kahin, koi tabang mi lunglen na um u le hiche kalungkham na jong hi neo khat neihetpi uvin lang. Hitabang a hi um kahin. Anom cheh cheh in. Kei jong kalunggel a hi, ipi ham, Meitei ten lunggel a dollar kisa ti tabang a chu. Kalunggel a hi Silui jang a hi cheng ji kahin. Atahbeh a kahung chen na hi kachen lou ram ti chu le kasei thei pon. Hitabang khat jong chu kahin na. Kakipah in tunia hin geldoh le ama phat jong hung sot thim jeh a chu neocha khat atah jong hi tohna jong hi tabang khat na chu inui u ahin na. Kakipah e, chuchu neokhat houlimna kanei ahin, school lampang hi minu ipan phatah a ilhan u angaidan chu neokhat kaseidoh nom ahi. Ajeh chu hou kibang lou mi tampin school abol tan akhan a khangtou thei ahi na. Hiche ho chu hijou louvin eiho itahsan kibahpi, Pathen thu lhagao lama jong lunglutna nei mi aman principal ipohpeh diu hi lungmon aume, kipa aume ti chu. Chomcha khat kahoulimna ahin, seikhel kingaidam u hite na. Tun, Jesu kanei kei din alhingset e ti hi, hiche hi kahin sahdoh nom in, achaina dingin, kanaopa lekha kasimsah in, katil dan chu nasa kit hi chu. Nao, mi lekha simin, le hichepa chun lekha sim behseh na thi ati kaja kha e. Lekha sima nasima nathi jong nakhoh e kati. Keini kitil dan chu asang asang ta. Manipur boarding school chu, Moirang sah langa ho kai hi chu. Nitah a kati le lekha sim chu. Amang chu katil chun nang ngai tho chu. In bhara um nu chu nanaopa hi ti natil hitam. Phaten hin phone jin lang chomkhat kichol jin ti ne ti chu kati si. In langa hung doh chu kavet le ama jong kiven hoi lou kachan thi ni. Ahita chu lekha sim in tin na. Lekha sim angah nunga hi Pathen thu a kahin kilhonpi in kanaopa chu. Camp a speaker ikou teng ule camp director pou in kahin kum in. Amani oimona khat um ahi, nu le pa te ho na. Kanaovin i oimona chu adang asei lou. Lekha sim in, lekha sim in, lekha sim in, ti bou nasei in. Khatvei jong Bible nasim hinam tin, ni cho kha poi, ni dong kha poi, ati e. Ken kasei lou Bible chu aman ana boipi a. Ajeh chu, Jesu nei chu chihna bulpi ahi kiti ahile, lekha thip mana ching ding kahipoi ti chu ana kihet a. Jesu nei chu houna bukim a kiti le, service kajih lou mana hou ding kahipoi ti chu ana kihet doh a. Hia chu, athupi pen nangin nasei khapoi, lekha sim ding bouvin nati le, ana tia i oimo ahi, nu le pa te ho na. Hiche teni chu sei ing kating, Pathen loupina dingin Jesu kanei kei ding alhingset e ti chu hin sadoh inge. Jesu kanei kei ding alhingset e, sum le pai nei le gou ho sangin. Jesu kanei kei ding kalungmonna, Jesu kanei vannoi toh kakikhenna. Jesu kanei kei ding alhingset e, sum le pai sanga dangka ho sangin. Jesu kanei kei ding achamkim e, Jesu kanei kalhagao kipah e. Leisetna hin lengvai jing um jongleng, eilhatpa Jesu mel chu kamu teng, kahinna jouse eicholsah ding. Leiset ngai talou ding chu bangma. Jesu kanei kei ding alhingset e, sum le pai sanga dangka ho sangin. Jesu kanei kei ding achamkim e, Jesu kanei kalhagao kipah e. Jesu kanei kalhagao dia damna, katahsa dinga jong damna ahi. Leiset thil loupi ho jouse sangin, Jesu kanei kei ding achamkim e. Jesu kanei kei ding alhingset e, sum le pai sanga dangka ho sangin. Jesu kanei kei ding achamkim e, Jesu kanei kalhagao kipah e. Jesu kanei kalhagao kipah e. Amen. Kakipah e, loupina Pakai chang hen. Kipa umtah tilkhouna le vahchoi la isahpeh uva Evangelist Thangcha Khongsai chunga kipa thu avelin kahin sei kit in. Speech nei dingin Pa Seiboi, Buljol VA, Village Authority, ana kou u hitin. Ama hung kigot jing laiyin, tunia media partner a eihung panpeh u TC Network, Eimi Times, Ahsi Media ho jouse phondohna kahin nei e. Kakipah in, speech dinga jong kigong jong kahipoi. Ahin chulaiya school khat akihong e Siloijang a tiu le, kihong kachapa hi kaisah thei ham tia kahung ahin, ahin keima gel phah lou le ginchat phah lou a, houlimna phat jong nei gapeh kit u ahi jeh in kakipah in, amasa in Pathen kathangvah in. Chule amasan kaga seidoh nom chu ahile, hiche lai Siloijang Inpite, Inpipu na um tahih jongle, Inpinu um in, Haosapi aman hiche lai khosunga school um thei dinga phalna ahilouleh itobang lunggel anei chunga, ama chunga, haosapi chunga, chule authority member ho jouse chunga masan kipa thu kaga seiyin, chule abana school managing board ho, chule teaching staff ho jouse nabonchau chunga kipa thu kaga seiye. Loijang hi khothah jong ahin, ahung umna jong asot naipon. Tuni nikho hin ivetna le houbung jong apilhing tan, chule khantou machal dungjuiya education a jong nakhangtou tauvin. Keiho Buljol hi 1953 a ana um ahitan, tuni chan gei LP school jong kanei pouvin. Ilhang sunga kavetna uva ahile keiho Buljol hi akhangtou lou loi lah a number one khat chu kahi tauvin. Kahin phajou tapouvin, kahin pahcha uvin. Tuni nikho a eiho Siloijang keu ahipon. Eiho Koitilui area, Koitilui area hi in 70, in 60, 70 lah a dinga hi ahung cheng thah ahivangin tuni nikho a hi akhangtou pen, inchen lama jong ivetna ahile kisonpi um tahtah ahin. Hichun abana houbunga jong, houbung pilhing ahung soh in, tun education lama school ho jong nahin bol thei tauvin ahile, i area ding uva hi kisonpi umtah le pachat umtah khat nahiuvin, Pathen in, haosapi ahin, chule Semang Pachong, Village Authority jouse, Youth Club langa hihen lang, ahilouleh lai school boards ho jouse Pathen in namapui uvin tin, ilhang sung uva chapang tamtah in kisemdohna le, ahilou ahile chapang tamtah mithana, ahilouleh khonunga nampi dinga kinepna, insunga dinga kinepna khat ahung soh theina dingin Pathen in ibonchauvin phatthei eibohpeh tauhen. Hiche chu kaga chule kei kahung vaikon lona hi, school board ahilouleh teaching staff, headmaster koma phaten kachapa thu hi ga kisei hen lang, hile tia hi lunggel neiya chu hung kalson kahin, hiche kahung kalsonna jong tuni minu mipa te ho, ahilouleh teaching staff, school board, chule principal pa hihen lang hijongle, joteng achoma kasei sang katin, tuin ken jong kalunggel neokhat kasei nomin. Ken kasei nom chu adang ahipon, kachapa hi kum 5 val ahitai. Ahin chapang dang banga pao thei a, ahilou, nop nop sei thei a, lhai thei ahilou jeh chun kaboi in, ahinla kum 5 hita chapang khat chu mi lah a lhai hen lang, aloi agol toh ahilouleh hung um hen lang hile, neokhat ham le pao jong hi hung kijil ding ham tia hi ngaidan kanei jeh a chu. Hiche ngaidan chu um thei ding ham tia kei jong hi kinem tah a kahung ahin. Injo a Thangcha Evangelist pu in asei ba bang chu ken jong hiche lai chapang school hi kave le le ana hile, S Toljang a phun khat aumin. Kaga chen ahile agamtha thimin. Eicha chu mi chate banga fel ahilouleh ikhat seithei ahilou jeh a chun kakiphalam kit in, school board ho chu toh khatvei kakimuto in, kasei in ahile sol popo toh ti kagel a ahile kakiphalam kit in, mi cha pao thei mi ikhat ding min hoitah school lekha a hil ding eia chu, umchan khanchan kisin te bang ahilouleh mi hin hin a hung hin theina ding ti akidei jeh a chu kagel a le kakiphalam in kanung che kit tapon ahin tuni nikho a chulai a ima ikho te bang khat na um a, mun gamla jong ahipon, Pathen kihouvin tin amaho kidong te amaho toh kikhen in tin, lhakhat tabang kiven tin akidoi lou mong mong le la, achuti chu kinung lahdoh aham ahilou ahile ahithei lou beh chu iba kilo ding ham na ti ngaidan nei a chu aboi hel ta jongle, eiman in a kikisin tante ti dan a hi ngaidan nei a hung kalsong kahi in. Hijeh chun kagel le kiphatlam um nom kasa in ahinla ipi ipi hile, loi gol ho ahin phah jou na ding ahilou a le ahung pao ima ahung kijilna ahin nei thei kha ding ham ti kinepna lentah a chu tuni nikho a hung kalsong kahi in kakinepna u Pathen in jong, mihil ho, teacher ho hen lang school board hijongle, phatthei in boh in te amaho a kona kei chapa in jong khantouna machalna ahin nei ding hi kinepna lentah kanei in, kakipah e, chan chu kasei nom hi. Ngaichatna le ngailutna neitah houlimna neipeh jiuvin, achunga kipa thu seiuvin. Houlimna short speech ti ding ham, koitabang tuni nikho a program a hung jao a houlim nom aum ahile phat chomkhat ana hong u hitin. Kakipah behseh in. Tuni tabang phat pha hoitah eipeu Pa Pathen min kahin thangvah in ahi. Kei hi Oipu Lalboi ajinu apaneo kahi e. Chulai a isa a, kei hi jang kisa khothah a khu um kahi. Ichapau Lalboi hi akhang kei a chu kakikou le he u ti ding ahin ama hin. Ka upa chanu toh kichen phat na hi ama in he pa iti a, hita hi kikou kahi tauvin. Keiho tahsanna kana um uvin, amaho ICI ana um uvin. Amaho hin school ICI ana bol in, abana tahsanna ana bol in, tichun ana um jing in. Tuchung tahsan kho kihal ajinga nam pumpi ho, lamkai ho ahung, amaho ahung kinungle uva kanglen lhah chu nung che louva, chulai a hi kamlen ahitai. Tuni hin, chapa Lalboi in hilai muna school ahin bol, hilai muna ahung chen thu hi themkhat khat kajah le, kakipah behseh in, kipa thu seiya hung kahi. Ajeh chu ama hinkho jong hi, school hi ana bol a, ana che ho hi themkhat khat kana hen, tahsan langa jong, chule, nam majouse a manchah in kisonpi umtah in ana um jing in. Tua ipi lhahsam a, tunung sanga hichen geldoh a, hichen thah gel pa hi kagel ahile, ahin seidoh niu kajah nia pen in kakipah lheh jeng in. Hitabang lung ahin thah gel a, ngaito ahin nei a, ahin bol ho hi achunga kipa thu kahung sei in. Hiche ho jouse ihin loppiu, haosapu, haosapi, houbung mi hon ahung lhun a pet nabol dan ho thu tamtah kajah in kakipah lheh jeng in. Haosapi, haosa ho jouse chunga jong kipa thu kahin sei in, nangho jal in Pathen kathangvah nahi. Houbung mi hon jong amani ho, Satan le Lalboi naphom dan ho kahin heuvin kajauvin, kahin kipapi lheh jeng uve. Ama hi, ama hina lam ache, khat abol pa hi, tua athum chan hilai hi, ahin phah pa hi kagel ahile, kalung ahasuh kha lheh jeng in kahin kipapi jeh chu, apau khat hina hi kipa thusei a, imacha kahin chai pon, kakam go keuva kahung ahi. Tun jong, kaseidoh nom pen tah chun ama changa hi imacha, guilhung jou lou ding ahin, tua nabol bang uva hi tua houbung in jong, khon jong, chule majouse, thil jouse, nangma ho abep bep ma nabol uva, napom uva, nachepi pau hi. Mailam a jong hitabang a hi ichepi uva ahile, tumasang in amaho in, amaho kisonna in ahiloule, mi khat mi ni kisonna in ana bol u jongle, ana boi boi ta jongle, tuhin mi thum tah kitho kahin het. Haosa lang ahin, chule houbung lang ahin, chule ama tah ahin, hoja ho jouse ahin. Ahung kitho a, mi thum ahung kitho le vang chun, thil jouse hi lhou ding, det ding ahi ti. Tunia nangho kamchong le nangho program gon ho jouse kahet jeh in, kalung anom sel in kakipah lheh. Houbung lang ahin, haosa lang ahin, chule oi ho jouse, ho jouse chunga, nachung cheh uva, boncha chunga hin, Pakai Jesu Christa min in, kipa thu kahin sei in, mailam a jong lolhing uvin lang Pathen in phattheina boh tauvin ti chu kahin seidoh nom ahi, kakipah e. Kei a kona khantouna le machalna ding ti chu ha hi u tin hi jong le. Tuna hung kalson a ngailou a. Toh ding tamtah, kin le dang tamtah. Khohsahna nei ta hung kalson ho jouse. Thuchang themkhat khat thului. Na kipoh ding u kasei doh nom e. Siloijang kiti hi, tunin, ka u, ka u sapi ho hi, seito cha dan nang lang hung kap ding a. Ahivang a ama seisah keima kasei ding ti. Lungset umtah, ngailut umtah. Manipur sunga hi Siloijang kiti kho khat lele hi, ihet diu chu. Khodang hi akoina ding ahung loi ta. Sunday la pat na Siloijang kiti a changa hung leng pepe. Siloijang a hilai kan phah uvin J kihap kit ta nai le. J Siloijang. Ahivang Siloijang thotho. Ana kholou lou chu Siloijang hi behseh pou nate. Ama hi Lehao tabang hi. Langkhat kisena Lehao pa tabang hi Siloijang. Ka khanga ka imu lai Siloijang a school um nei vei thum nai. Hichan ka phah panin. Tunia hi Pathen a lunglhai ding ka tahsan in. Ahet khel lou ahile Haosapi hi kipah ding ka tahsan in. Ahet thei ahile ahinkho lungkei a kipah ding ka tahsan in. Haosapu thi teng le ina lhap ta jong le. Haosapu dei dei, kou le mang dei dei kihapa ding ka tahsan in. Hiche thusim chu kahin sei ding. Siloijang te hi kihou lhang a lekha them te ve. Amaho hi lekha sim lou beh. Ahinkho a exam fail kha lou te ve. Alah a ma Jaminthang kiti khat jong um in. Siloijang te lah a mi mo pen. Lekha mo mo ve kha lou a, exam mo bol le first second ahung le le. Siloijang te le school kikhen kingailut dan chu. Hiche u le mang Siloijang Haosapu hin school vei ni ana bol e. Pali na bol in, aloupi lai tah le Naga teni sukeh. Apheng lha ka dalha u. Tolin a. Chandel district kana hi. Tolin a bol kit in. Siloijang a kholai ta. Chan pali na school chu kijam doh ta. An bol an sa jou kei to bang ahi. An sa jou kei ta le. Siloijang in hal kit ta. Pali nan dalha ve, tolin a in hal kit ta ve le. Ahal masang chun hui in adam in in noi langa le la. School chu. Tuni chan gei a va ro langa le la chu tap lou lai he. Che Haosapu hi le noi a ya le cha hin fa man sa lou de. Ahi chu losah ngai vangin school ngai chapang ngailu. Pali na bol na thupi lai ta Naga hon. Ete an bol phat uvin tolin lang kang ang jam doh uvin, tolin langin kan bol kit uvin ama ka bol sah. Asah chai lai tah le hui in varung langa le la. Chichi ni thum jou ham le Naga te in lun lut kit deu le. Tunia kitung doh, school hi avei thum na hi. Itia la kou le mang hi lunglhai ding ka kitahsan in, Pathen jong kipah de hi. Ama lekha them mi ahin, ahinkho a jam phel kha lou pe. U le mang Haosapu hi. Ahivang a school chapang ngailut, school ngailut chu. Hichan gei hi, ani hi e. Hichun hiche school hi, kum nga jou le. Ilhang lang, varung pang lang a hu, arung 100, 500, 600, 700 ahung kisa mai thei. Ahivang hoiya kisa jong le Siloijang hung hi de. Hiche hi mi tamtah na det ma lou, hiche ta hun compound lai ta school hi tabang sao ya. Tia ilungdon lou diu ahi. Ipi ham itile, ang lolhin a, Lalboi hi Pathen in kithopi a, in chon thei ang hi ta le. Kum nga jou ham la, kum 10 tah a hi vai building hung kisa ding hoi. Hiche kah chu hiche kipe uve. Pat, lunglhai sela, authority houbung committee ho. School chapang an kal la lai le. Mun houin pen taute ang kitia Pathen pha sa le. Hoilang khat a kichon jou le. Siloijang Haosapa hi thotho e. Amin chu. Hiche jeh in ka lunglhai sel in. Ka u Niamteng in tuna Haosapi in school amu na tuni a thum ni ahi. Vei ni po kita po. Aha pol kigol le, gal in te mit le le, te mit le le. Tua vang na te mit ta ponte, mei lo jong sim mit jou ta ponte. Pathen na kithopi te na thi tah a na khua Siloijang school khat hung um peh ding ahitai. Ti chu tuna ka sei nom e. Dipdam um tah, lungset um tah, thusim ahi ka sei hi. Tun, ase che Siloijang school a na kai, oi Pu Jangseijang hi ahi. Haosapa, tun lo sangin. Tuna hi, a school kaina ho, Lalina chu chavei in, Tulina chu ka go agun to, ta ya kibol lai ta in. Hui a siam u jou ni ni jou a mana ka hon. Ahitai hal dan keu le. Tu chunga Siloijang a school kitundoh nei tu chung hi athumna ahi. Ti chu, haosapu jong lunglhai inte, Pathen jong lunglhai inte, vei khat le, i damnau ahile, i chelai an kal lal teng le, hung kisuhchon diu hang langa kho. Pathen in vang, Pathen masang, Pathen a kisonna kisei ngam ahin, mun ong tapoi, oi Pu Lalboi, an kiti teng le. Pathen a lunglhai popo le, Lalboi a ding chun mun a vat pu. Kisei tari le, ahoi jouse hi, Siloijang a, ang kondoh jouse le, ang kigongdoh jouse hi, jat le jat lou lou Pu Paolen hi. Ama kon ahi. Akah a la ngol ham kiti hi, angol ham kiti lai la ta le lim kiti lang lim ye. Gal chu bang lai ta a, tolbung langa meithal bom chu bang gin lai ta a. Dikeh gu ka kihou va, sikul he phu gang chan lou le, chapo jouse ron thi lai ta, education langa te. Ai keh gu sese pi cha ki nge la ka ti keh va, sikul he phu lou ka sa. Oi, Pu Lalboi, me no te ka ti la, ka me lou la tu ti la pe. To nai va ka kai sa la to, ani nai lai hung su pe. Athumna la vang chu kule je he pem. Ali na hung lem nei the he, Pathen hung pang kei in ti. Lalboi a hung lu neo hi. A chu, oi, Pu Paolen hi, hiti kisei tari le, a rang oi mo le, man tin kei vang oi mo la lo ni he pun tin. Jinga news hung diong ko man he su ke ama he dai ta. Bai khat le va lampi um ti ding, va sikul kha um ding, khol nga um ti ding ati le. Asei lai a chu mi ngol a ka mu e. Tu hi ni vel la, a jep ang lang, ang kilang jep, ang kilang jep, jep, jep. Um hen na le pha ding ahi. Am lou ya vang pha le. Sikul lang hi gal chu bang lai tai chi hi ni jam, ki jam he, ki jam lou dong kiti. Dikeh mo lou si ka ku lai le va. Sikul i phu gam ta lou la, chapang lou si la lou su rei ta ta la. I phu la kichai ka bol la kichai le. E chi jin jong oi Pu Paolen hi. Sang ta na chunga kipa thu ka phong e. Ama ga hi ve khat le. Injo a sei ma bang chun. Hiche Koitelu area hi. Mi la tundoh thei officer lien tah behseh um lou lai hi. Pha Pathen in phan sa le. Hiche jong hi tua neo chu sai vangin. Hung chal chal in tin haosapu lunglhai ding ka tahsan in. Ka u nem tu nge jong. Tua ka sei ho chu masang chu jani sang nge a kihoupi lou lai ho hi. I tua sikul kha mo phu ro hi. Ati mai thei hi. Tua ka sei thusim ho chu. Haosapa lunglhai in tin ka u nem ting in tha gel hen nang le. O, tua vang ka thipi ding sikul chu. Um tai. Ani channa ka chan ahi, athum channa vang. Tunin keima tah ka hongin ka pangin, apan ka la e, ti ka u nem ting jong geldoh inte. A geldoh thei na dinga kan sei hi. Chule achate ho jouse jong hiche ka sei hi. Ahe um va, helou um lou ahitai. Apeng masa sin ahe lou. Apeng nukha si hin he tapou intin. Sikul, Siloijang a kitundoh na hi vei thum ahitai. Hiche hi Pathen in phatthei in boh intin. O, jouse jong tua hin sei ho bangin, Evangelist Pu Thangcha, ama in sei bang chun, hou langa jong kineppi um tah ka nei u hi. Tahsa lam, social lang hi, ana ipi langa le Lalboi hi. Khosunga dingin mi mantam tah. Khosunga dinga mi mantam tah, hoi neo cha khat hung kipan jong le, kum nga jou le lhang a hung kithang chu. Na. Mi mantam hi kisel thei lou pi chu, mi pha mi dih. Pathen, Pathen a kisonna nei tah kalson ho. Lamjot ho. Kisel sot lou pi. Chomkhat jou le Pathen ana tum le na. Tua sikul len tah tah ho hi hung mang ding. Tua neo cha khat hung kipan ho hi hung pi jing mai thei hi. Ti jong chu Lalboi na na sumil hih lang. Kinem tah pon tho tah, Siloijang tah jong pan lau ten. Oi ho jong, Hausan jong, Authority jong, ibonchauvin, hiche area dingin, Pathen le eiho jouse lunggel thakhat chan ipan la khom u te ti chu, chomcha ka sei nom e, phat nga thei sahna, i to chol thim tauva le, Siloijang record thusim, khului lang thusim ho chu chomcha kan tahlang nom e, ka seina, aphachom i sei kha a, Am jong le, oi ho ding le, sikul chapang ho phat Pathen phatthei boh intin, Siloijang thusim hi, ahelou hon jong, ahetna nei le, hetbe chetna nei kit diuvin, jin le vei a u le nao haosa upa, haosa ho, jong, vei khat le, Siloijang hi, khoneo kai uvin, khoselit kai uvin. Ahivangin, tuchan gei ka hai le le ve le, jin le vei a, sa le langa khopi, vengpi, vajing ahin, Boljol ahin chu lou phai, in 200 300 lah a kihou, in 45 nga kha kethora na ka kipeh li le ni ho ni, ni veu le tu ni je ngo min tin na ho ja la hi. Chan jam khara khuji khuve jong pan nin la pi va, sikul ho hi tu neo chang le tai so thei jare vin. Pathen koma taona mang khom in tu pan la khom u ti kan sei nom ahi. Ati pa ka sei, ka sei nom le Pathen min kingai mo te. Speech sei nei piu, Pa Seiboi, chule School Board Member Pu Otkhothong, amani chunga kipa thu kan sei in. Vote of thanks, Pu Netmang, phat ana piu hitin. Hiche jou teng le chun special number Miss Vahboi, gospel artist aman la khat ana sah ding, ana sah chai teng le Pu Houchinthang VA member in phat chaina taona ana man le, hiche chu program ho tunia kichaina hung hi ding ahin. Mipi ho kipa umin, phat chu achaina lam hung hung tauvin. Mipi ho jong pon tho ta a, ahung kham kham pan in ala thei jing alai jing uvin, nangho chung jouse a kipa thu kan sei in ahi. Sei ding a ka gel jouse hi atam jo hi hung kisei doh tan. Kei lungthim a hi sei ding a ka got ho hi kisei dan hen lang, thangcha hi la kisa sa hen lang, kingai ngai hen lang, kive ve jeng le ti ka lungthim bou a um in. Ahi pi hi jong le kipa um in, tunin program ina pat uva pat na, tuni hin achaina lam i hung lhung thei tauvin, Pathen mapuina jal in. Tuni program a akingaicha ho, artist ho hi hen lang, khojit khovei a hi hen lang, sopi u le nao nu le pa, hiche mun a hung lha ding a deisah um ho jong hung kikim kei hih jong le khat le ni ama i kimu in, nangho chung jouse jong kipa thu kahin sei in. Chule tuni a hi khoneocha akihi in. Khu jong hi kho chapang cha tabang, kum naicha hi nalai ahi jeh in, kivaihopna hi apilhing tah ti chu um thei lou ahi jeh in. Hijongle tuni in, Youth Club lang hi hen lang, VA lang hi hen lang, ipi lang chu hijongle, abakai a neocha cha, program hi neocha hijongle, apilhing theina dinga panmun ina kingaichatna hoa tuni hin, lomtah in i panmun ho ihin lo thei uvin. Hijeh in i phat te ho hi, nangho jal a hi, lomtah a chai ahi thei jal in nangho chung jouse avel in kipa thu kan sei in ahi. Chukit le, phat achaina lam ahung hi toh kilhon a hi, bol ding, ga sei ding, thil neocha cha, kipa thilpeh ti jong hi, insung mite langa kona hung um hile akilom in. Chumasang in ken, kipa thu sei ding jong chu, Deacon pon jong phabep khat in seidoh tan, School Board Chairman pon jong phabep khat in touch tan, chule tuni a, school hin phutpa, Pu Lalboi jong phabep khat in sei tan. Kei jong neokhat kaga seidoh nom khat kit chu, Siloijang hi, tua hin seipa in ahin sei tabang chun, school hi ningkum in hetman louvin May tarik 3 in gal le tol hi bangse ahung soh tan. Ahile chapang aneo lang ho hijongle, alen ho hijongle, thu le la ahung boi phat chun apet tah in school hi ahung kai thei tapon chapang ho hi. Ahi chun front line langa khun niseh le, hiti chun bomb kap in akikon in, gamtin akibol in. Ahile langa chate phabep khat hi school kai louva um phat na chu amaho la gal kap thei hilou. Boina apang thei la hilou. Chuphat chun Pu Paulin, Head Deacon ahin, ama lamkaina hin, chapang ho hi, hiti uva ahile, gal hi lai tia kichai kisei thei lou ahin. Khovei le promote ahi theina ding beh u chun, khosung ahin, emergency in houbung in, school hi phut taute, tin Deacon Board kihouna hung kinei. Hichea chun sum le pai neo khat khat, oja ho lo ti ding ham talop ti hi houbung in ana kisponsor le na. Hiti chun hichea amopo ding chun Sir Lalboi hi tua keini jong kinaicha hung kibe kahi hon kabe pa ti ding ahitan kei dinga chun na. Ama hi kimopoh sah le phan titi hi deisahna jal in. Chulai Sunday School hall a hin kahin kaisah uvin. Chate, school chu gal jeh a achatvai ding phat chun ama mopohna hin oja ni le thum toh hiti chun ahung kitho uvin ahile. Ahung chal chal in kum chu ahung lhung tai. Hiche chu ana kibol lou henlang le tuni school jong hi hung umdoh lou mai thei ahi na. Aphatchom dan chu. Ahin tukum a vang chu houbung langa kona sponsor kichi vang chu akinei tapon na. Tukum a hi aman private na hitia chu run ana kibol ding ahitai. Ahinla ama jong Ukhrul district a pat na hung ahin, in mun lou mun. Hitia chapang school ga bol a, chapang ga hoina thei ding mun jong anei poi. Hichun aman hiche Sunday school in hi ahin thum in ahile. Ningkum a banga chu chapang hi themcha khat ga boipi ding ahi a le chun hiche akisalui pa hin jong chun dol tho nante ti ahin. Ahinla hetphah lou chun chapang hi hung tam jep hiu ding dinmun a um phat na chu aban hi kehbe ding ahin tin. Lhampheng tabang hin kehbe u te atin kei koma hin. Ka kehbe uvin, hiche jong hi sot lou lai hi, kan bol nau hi. Kinoh chang in kan bol un ahile. Aban a hung tam jep kit e ti phat na hi, kei Aizawl ka che kah a hi. Deacon board ho toh na kihou kit na, chulang hin na keh kit u na, apet pet na. Hiti tabang thusim khat chu ahi. Tuni nu le pa tamtah khosung hihen lang, apam langa vang chu kaha sei nom poi, khosung a hin. School hi ipi kisei ding ham, sonnalna tampi jong inei mai thei u. Ahi chu Siluiang, ipi kisei ding ham, chate ga kaina dinga ga sit jep jong chu um mai thei ahin. Kei vang chun ka be pa ija chu ka sei phat nai poi. Ningkum a ahina quality chu ihet u ahitan na. Hijeh chun nu le pa tamtah in tunia hi ama hi Pathen in damna pe a le asonglalna lai ho chu mi vangse kati nom hi. Ama thu hi atam sei poi. Ipi ti sei da, ipi ti sei jong le ahina bep khat na hi Saipi tabang a che ho ahi na. Jani dungcha hung kipe ka he ho na, ahivang ama quality hi ken jong ka he tan na. Hijeh chun ama hi Pathen in damna apeh phat na le, lhagao lam a jong kisonpi um tah ahin, tahsa lam a jong mi kitah ahin, atoh khat abol khat hi pontho tah le gutju tah a bol mi hiding ahi ti hi ken ka tahsan ahi. Ahin nu le pa tamtah in tunia hi atahsan lou jong um mai thei, atahsan lou ho chu vangse hung um mai thei. Ajeh chu ichateu tamtah langa khu van fee pe ding u, school fee jong tamtah iga kaisah ding u, ama vang chulai van fee jong ileu talou ding u, ahetnau jong, discipline jong, character jong, khu langa ga kai ho le langa ga kai ho la hi ho hi hung phachom dinga ken vang ka tahsan ahi. Chi kiha sei le be pa a phat sei ni ti diu hin tin, jong chu chan chun nga phot kit ning ka tin. Ipi hijongle, ka sei ding topic chu chulang chu ahipon na. Kipa thu ka sei ding chomcha ka sei a ka ngah ding thu bou ahin. Hijongle, ipi ti sei ding ham, school hung kiphudoh dan chu ningkum in, tuni hin nu le pa tamtah khosung mi in i oimo um jongle, gal le tol in in boi khum uva, chapang ho tamtah chavai dinga um chu, deacon board chang le khosunga VA, nu le pa agel them hon ina ngaito uva chapang hinkho ama thah sanga ti uva houbung in neocha hijongle school khat ina phupa ga chu tunia hung galkai a tunia hi mi khu ding le gamdanga school toh ga tekah dinga vang chu seidoh kham jong ahipoi na. Imacha hi hijongle tunia a founder amun khat chu ningkum a itoh gao ban jom a chu aman ahin kitosot thei a tunia hi hitobang program hi iman thei u ahi ti chu ihetsau hijongle, kahin sei ahin, tuni in phat hi achaina lam jong ahitah toh kilhon in kipa um kasa in, khosung lhomcha hijongleu hen, tuni in VA le deacon board ho koma ama in tuni nikho hi, program hitabang hitabang a ina man ding u ahi tia tepna inei toh kilhon in, ibonchauvin kim thei hijongle angailu hijat, akhohsah hijat jal le tunia akiminphah ho jouse jal a, program ho hi lolhing tah le imanchai thei u hi nangho jal ahi jeh in, avevel in kipa thu kahin sei in chule, silai a, ka benu le kei in neipi chu hung hon in lang ken thil hi kaha hethem pon na. Thil neo chacha kahop diu um hile akilom in na. tunia kin thempu a eipanpi u. Kin thempu a eipanpi u, Pastor Lalkhao, ama hi alou theilou, tunia taokhomna ding jeh a potdoh hitale kilomin, hijongle an ngeipi Hoinu hung hen lang, kipa thilpeh in, pon khat insung mite in kahin silpeh nom uvin. Chule abanin tunia hiche school hondohna eineipeh u Haosapi ama hung dingdoh intin, chulanga hin pon khat kahin vepeh nom uve. Envelope jong hi, jou a kavepa in ahin sei dan a chu tunia hi, imacha kipe jou ponte ti vanga hi, asung lang kimu theilou peuh khat aum kit in. Chu ahi, kipana jal a, neocha cha hijongle, envelope khat khat hi pe dingin thum ahin gongdoh in. Amasapen in Pa Liyim ti ham. RC Media. Hung dingdoh peh le kipa um inte. Insung mite in kipana jal a. Hiche asunga ipi um ham, bom um ham, ipi um ham, ka pon. Nungah Vaboi hung dingdoh peh le kipa um inte. Ama jong hin insung miten kipa thilpeh a envelope neocha kahin peh diu dan ahi. Achaina hi Evangelist Thangcha. Ama hi tunia ama hung a pat, ahung ding ahi tia pat a kei katha hung nomdoh mai. Kati dan chu, kei kana gel a chu school thenso ding hi, deacon board phat phat hi akichai a chu kotphung a taona kiman le kichai jeng ding ahi kana gel. An kavepa hin. Ai, hoilanga artist jong kikou ding Thangcha jong hung ding ahi tia pat a katha nom. Ajeh chu kei hin neocha hin sei tale leng. Thangcha hi khat bei bei hun a hin Pathen thuseina kikou le ti hi kalunga kana gel gel jeng na. Chuti le Christian te hin la dei lhan hi hoilang lang a bol u tam ni khat bei hi Christian te toh hin kimuto hen lang Thangcha la sai khat bei bei kidei lhan hen na. Ala jong chu, ipi tam, ala jong chu kaga hai chan in. Lemilal chapa kasah sah ji chu na. Iti te. La kisai, la kisai na. Ti te khu. Iti khu kidei lhan ta la jong hi. Kakimelchih theilou a chu kalungthim a hi kasei sei jing. Hoilai Christian te hin hoilai la dei lhan a bol uvin. Hiche kadei lhan em ta hi kagel gel in kei jong kasam kang pai ta tuni chan te. Christian te toh la kimuto talou na. Ahi a hi ama la sa hi ipi ti sei dam adang ho chu athempoi kati na ahipon na. Lunglut tah a ahilou le. Kasei da thaneina pumpi a Pathen vahchoi la sa hi kalung na chim jin ahi a chu tunia jong chu sei ding tamtah kahai jou kei. Thangcha hi la kisah sah hen lang acting a um chan hi kive ve jeng le ti in a. Kei lungthim a hi um chu. Ahin. Pathen in pha sa le chi kala dei lhan bol gon hi. Christian ten jong lungset ten siloi jang khat ve ve hin chun lu hen lang. Lung na chim sen in chi la hi kadei lhan la pa hi kidei lhan le ti. Tua hi kasam jong hoi ta kang e tan ta hi kakisuvom thu kasam kana gel a pat a hi kasam kang lou hen ta hi kasam kang ta hi vang tu chan gei hi chi la dei lhan phat chu kachan lou lai. Kathi kang vang hi khat vei vei vang kichang hen lang kidei lhan le ti kagel nalai. Kipa um kasa in, Ama testimony ho bang hi phone a chu kingai nan, atah tah a chu na. Huina kingai kha lou hi chun kei jong ama testimony ho, Pathen thusei ho hi na. Khatvei beh hi kingai le ti toh hin katup jing. Chule Pathen vahchoi la asah khat toh hin kidei lhen hen lang hile kithi jong le kilungdam mong tante, kilungdam tante ti khat hi kalunggel ahi a, katum beh a neo khat. Tunia hi kadei lhen chu kana bol man talou a, Pathen thusei chu kana ngai man talou a, hichan gei lunggel chu kanei e ti chu kaphondoh le kei jong kalungdam deh a chu kahin sei thu ahi na. Hichu nadei lhen chu kibol teitei hen tin, ahilou le a Pathen thusei chu kingai teitei hen tina chu ahin hijongle, ana kingai man ta hijongle, hichan gei chun kalungthim a um e ti chu neo khat kahin seidoh hen tin, lungset tah in ama jong hung dinpeh uvin tin, kipana jal in envelope hi hung sanpeh le kipa um inte. Ajeh chu ama hi masanga jong kana het ahin, kei Songphal a kachen hi ama Mongkon a cheng ahin na. Khat Chavang Golup ting lang le hin na kikou ji ahin na. Hiche laiya kisa ho toh tulaiya kisa chu kilou talou ahi a chu na. Adan chu chulai khanga jong chu ama hina jong, ei hina jong chu na kibang mai thei. Tua chu ama hina le tua ei hina jong chu akikhel to le le. Thil khat ingaisang na khat hi thil khat ana um ji ji a chu kingaisang hi. Amaho artist dang ho chu kave ni min ama mong kangaisang e tina ahipon na. Gam khat, lhang khat na na kium khom hin. Ama vang eihet lou ding, amaho chu artist ahi jeh uva chu mi jousen kihe ahin na. Amaho vang chu mi jouse het jou lou ahi. Kei jong kana het chensat mi khat ahi a chu kangaisang a neo khat. Iti sei dam kahin sei, ni sei khel a nong le kingaidam u tin kipa um kasah in tuni in, oja ho jong smart tah tah in form in ahung uvin na. Kamu kha met met jong um uvin, amaho hi kisongpi um lheh kasah in, Siloijang chapang neocha cha ho hen lang khus, alhangpi a hi neocha cha ho nahin boipi ding u ahin. Hijeh chun, atamjo hi pasal ahi sangin, numei ahi hi kei jong kalungthim anom in. Kei tute jong hung kai ding ahin na. Alah lah hi kei tupa hi hung khoh pen ding ahin na. Chuni teng le chun, ei, hichepa khu khol he jong le, adeh pau, tupa hi. Na, nahin geldoh uva. Neokhat concession nahin bol na neo a chu. Kahin sei. Kei tupa hi, tuchung school hi, hung khoh pen ding ahin poh mai thei. Ti ta chun ni ati uvin lang. Sanopna dinga isei u hin phat jong achaina lam ahitan. Kipa thu isei bang u chun, ahin sei jousen themkhat themkhat a chu ahin tat soh kei ahitan. Chu jouse iseina sung uva chun alhing itina nala jing utin. Isei kha lou um u jongle na kingaidam utin kei phat ichan chu tante, kakipah e. Bepa Pu Nehmang a konin vote of thanks na ngai uvin. Phat ana kihethem utin, haosapi in phat ahin thum in phat chomcha khat ana peu hitin. Ama phat ahung kichai chai le, Miss Vahboi lasa ding ana kigong le phante. Kipa ume, Pathen in phat pha phat hoi eipeh nau. Tuni, Lalboi le khatcha chan chunga kakipana sei ding chu tampi aumin, kei thusei theilou kahi chun ilungthim a thusei ding kigel jongle igel bang kisei theilou ahin. Tuin keiho lang khu umchan thu hopi chu sei thei tama lang sei lang, tua athong sei sanga chu tamjo kaseidoh ding ahi. Ahivang kasei thei pon. Ama in ahin seidoh chu kalungna achingset jengin. Aman ahin sei chu kei sei sanga loupi jo le nasa jo ahi, ti chu. Kei ama chunga jong kipa thu kahin sei ahi e. Ken tua hi Lalboi le Chachan in hitobang school ahin boldoh na hon ahi. Ken kakipapi e, tia chu kipa, amani chunga kipana thilpha neocha cha hijongle kahin bol nom e ti chu kahin seidoh ahi e, chate in hin choi in lang, hiche ho chu hin kiu nge, keiho phat nai chan chu ahi e. Mipin lungset tah in khut na beh peh ute. Khotol Haosapi Pi Nemting chunga kipa thu sei uvin, thilpha nabolna chunga Pathen in phatthei naboh hen lang. Miss Vahboi lasa dingin nakou hitin, ama kigot jing laiyin, tunia grand opening of JC Luijang KidZania School hi alhangpia highlight tabangin, classroom hi seven, sagi umin, teaching staff sagi umin, managing board mi nga umin, hicheho sese hi alhangpia tunia school ihonna chungchon uva highlight kahin bol e. Miss Vahboi in Vahchoi la asah jou tengle Pa Houchinthang, VA member in chadonna ding toh phat khumkhana taona ahin mana le tuni program iman nau phat chaina hung hi ding tai. Panmun nan lo soh kei jeh uvin nachunga kipa thu kahin seiyin, as a compere conduct khat hina a tohlhinglel bolkhel um a le kingaidam u hitin, ibolkhah ho jouseu ibonchauvin Pathen phatthei bohpi tauhen. mipi ibonchan na ding u hitin, taona namang u hite. Hun hoi, hun manpha te Lalpa nangman nang pia a, khovel siatsuahna gam, ahilouleh ka suhpai, ka toupai nau, accident theina tampi te lah a, ka hinnau hatlou tah te nangman na humbitsah nalai a, tuni hun a hichebang hun pha te mu thei nalai dinga damna nahung peh nalai manin, kipa in amasan na koma kipa thu kahung thot ahi. Pa vana um hiding ka Pathen, tuni hun a kasep kabol te jouseu chu na min thupina ahi a, na lalgam topsangna ahi a, chule school hung kibol hi ahi, khosung le veng sung ahilouleh nam sunga ahilouleh koutuam sunga hatna ahilouleh inpi khuam hung chinna ahi thei johna dingin, ahung bol te hihen la, khosung mipi te hihen la, ahung kai ding naupang te jouse hihen la, chule staff te jouse, oja te jouse, Lalpa nangman kithopi a, huchea chu na min loupi kang pathoi thei uva, huchea chun khosung le veng sung ahilouleh hini school a kipat a na phatthei buana, gam sung le veng sung ahilou a hijongle area sunga hin na hattuam khuam dinkhiana ahung hi thei a, huchea kou a dinga kinepna, government lama kipat a kinepna, mi ahung suah thei johna dingin akai te di jouse a Lalpa nangman lungsim thahatna te pia a damtheina jong pejo dingin na panpina kahung netsah ahi. Pa vana um hiding ka Pathen, hubana tuni hun a ka kimannau abul a kipat a atop tan a nang puitung tah manin kipa in, avel in na koma kipa thu kahung thot ahi. Pa chule tu ka kikhen ni kuan uva, nangman na guoljolna singpi tuilum te hin don ding kahi tauva, tah chun na loupina toh ka don uva, ka neh ka don, na min thupina hi a koute a dinga na vangpehna ka tan thei johna dingun, nangman vangpeh in tin na panpina kahung ngen ahi. Pa chule lungset tah mai in hia kipat a gamtuam a pai ding te jouse a gari accident theina ahilouleh jat tuamtuam tampi te lah a Lalpa nangman venga, huchea chun a in lum, a lou lum uva, atun uva, aji atate toh kipa tah a kipa thu gen thei dingin, nangman amaute damna toh puitung jo dingin na panpina ngenin, ka Lalpa Jesu Christ minin kahung thum ahi. Amen. O Pakai, na phattheibohna hi kasim jou poi, kasei jou poi. Sil le chen, neh le chah, sum le pai, aphat chan kangaichat neipe jin. Kakipah e O Pakai, kalung alhai tange. Mihem adia manlu pen, nitin damna neipeh hi aloupi ngei e. Potdohna a ding o ka Pakai, ngailutna a ding ka Pathen. Atonsot geiya kikhel ngailou, alungsetna longlou ka Pathen. Kakipah e O Pakai, kalung alhai tange. Mihem adia manlu bang a ka um louna ding. Kibah kim kei jin nei simin. Panna bei a ka hin louna ding. Sihna thil hetkhen themna nei pe.